Kídí sé kabegé dupoda. Kabegé zoom pénam dekko time duda. ইমান আন্ধাৰ যে একো দেখা নাই। I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. Hello, namaskar. Kumém kumríksudung One Eta Vlog sopé silo Asia sok battarian second largest émyé ngolu okol dun émyé kinunge pura lubi nolum ajuk agot ba émyé ngolu, success parlo ngo channel subscribe majon appíng subscribe logote like, share, comment pura mitpan siyok. Ngo dung asi majo jo kangkano gílen dagbo, jega sok amin Sonbeel. Asia sok battan largest, mane second day bon na. To kabek dak, supak nolum ngo dekhaiye Sonbeel so kokori ji kabi dak ji, kapé gípanam ji. To gípanam na besi komang Badarpur okko nai komai 35, 20-25 kilometer kidak. Odokké sokko gílenna gídak mo kangkano pé. Dak sokko nolu main video mo kangkano dekhai. Kabegé dupoda lamgor sé view point, supak accha ongkang kubo olokko pangol gílenna gíye. Sémpé asi majo do kangkano pé. Ili, zoom dagomi. To zoom na dekhai bidung no kabegé dan. Olop gíye. So, moja pé. Ako buluk kolok sin taiye agom kídí dém kapé kabi dak sé jega kídí sé. Ayo, lo asi majo to kangkano gíye rokko moja pé kalu to rokko supak sek sek subscribe majo no appíng subscribe lang. Ayo lo. Kai moja pé bomo lawai, oldung ara semmo pida goldu sé. To view kídí sé moja dak ai. Oring aipé ori dak. So, osone kídí gímang gosin ai dak, karon danger ori dak to. Moja pé. Olun dai rokla da ata to pulen da go sokkar pulen pénam dekko time duda. Majo sé kangkano abdu. Kongo son da ongo sung batta pak dak sé jega sé. Moja moja da nolu sin gíkal kala. So gíl kapanam, ukumolo dik dupanam, na chuko gílen panam. Odokké supalo sek sek ngok channel subscribe made nolu subscribe panam. Mitpan siyok, odokké like, comment. Ayo la, okkom don. Upor sorung kangkano pé. Abar gíl sanna dung. Bolo kusin taiye bar sa sok bikoi kapé kapé. Tayo ni oro full enjoy la duro kangkano pé. Supak finally gípítobong jega sopé. Sé jega sé hoise Sonbeel, Asia sok battarian second largest water land. Tami ngolu accha dekko dudak, dekko dudak, pa dekko dudak na barika pura aipé kapoda. Sé asi sé odokké ba kerangké dune Tripura, Manipur, asi bisses biges suda. Ami ngolu supak ngolu gíatobong majot ké area soba, nolu aisa kapoda. To supalo nolu sek sek nolu subscribe made nolu appíng subscribe panam, like, comment appíng ibila. Ami ngolu jega sémpé kapoda pura mépo island so gípíla. Ami ngolu nolu sin gíkal kala. Sé ami ngolu okol du nolu appíng kindupé. So kinmané kídí sé lubidung Karimganj, supak aminém sense nangkula Sribhumi émtak. Badarpur dokké nai komeu sopé 20-25 kilometer, besi kosi mote ma. So ollungan sapam na mai molo appíngé oino oino ollungé oino oino dame, ami ngolu nolu appíng kom pé bula juk besi global dia sul ludak, ami ngolu nolu appíng kom, jega kídí sé odokké ansingé, ansingé arasa dubo mane gílingé ikuma. Aru next gíye kuno katil duto, aru kuno supak ngo dekhaiye drone shot, ili kabek tak poda, odokké gímolo Tripura. Moja pé kayu mora gai, odokké nolu sek sek pa subscribe made nolu appíng subscribe lang, comment lang, appíng bila, okko bila dak si, aru lune photo de pare kikpen kikren ningla nolu appíng, okkom kalun. So guys, jega kídí sé nolu kapé katon, so kapo kaplo like, share, comment appíng ibilang, jodi kapar bangom sin like panam, inpan short ka channel dém nolu subscribe lang bhai, video dém kamang gom sin, so subscribe to, subscribe to, okko sin gímang ai. Subscribe luk to pana de, luna boto dama dam den dam den dan to. Odokké notification dengai lu nolu kapanam mitpan siyok. So guys, odokké yogis pa nolu ngo dekhai biyo drone shot. Moja ako to katil duto. Video ngajang kamu kamu like, share, comment pana min pansok. Yolo, bye bye. Ako ríksuko next eta dhamaka vlog dé.